Өтөкеһенен сахасыр информационнай бири күнү түмүктүр тахарытын быха бириге көрөгөт студияга Татьяна Флипова. Маңнай сүрүн сонунтан. Горный лугун без көлүгер саңа скола уонна элбек оңону оңорор кин тутуллуга. Сахасыргер бахардыры боксу үлете салганнар билингете 16 оту түгүрүттүлөр 12-ни оңурдулар. Ойыр отын содулуттан кыхалгага кыхаритар быт саастаг жон. Бетерэннер онны имбелиттер кеннергер эмтенеллер. Хаңала сулуғын улахан аныгар өлүйіне бәғе 32 тыхын чаттан тақсы Сибир қатығын ұаматын ұттылар. Көңіл тұстуға андойдуға бастыр ехін күрәқтехи бронза мәтелін қағайына Станислав Сибнабоевы кытта бүгін жақызгайға көрістілер. Горный лугун без көлүгер саңа скола уонна элбек оңону оңорор кин тутуллуга бутуһунан республика баһалыгы Исен Николаев олохтоохтор кытта көрсүһүгетте. Бүгүн онно русская атынан улуссага уюр баһардарыттан жээлери уокка былжаммыт жоңга анаммыт бастыкы жээлер сыбайыларын түһөрттилер. Кескел түөлбега түрдүнтен 100 квадратный метрга жери араас эннээх жээни тутуктара. Бастыкы жээ көндөйө балтыраны келенен белем болуктак. Бүгүн хассырда тутаатчыларга бастыкы үз жээ таңылар кемпилеген тирердилер. Илдер ханы петинен же 16-не 15 күнүгердери тутулан бүтүктөх. Без көлге билеге үлхамнас бет түргенлик хагаланна. Бу кинжиле хегер биге бастан туран жөн хергени кетте баратын бараларын кетте илий тутуган билеген уже договордан ола туралар. Же хайда тутулуктан, кандан тутулуктан баһарлыны баһардыбыт, кандык проекттер тутулуларын баһардыбыт. Билеген алмас терелтте үлетин уже түннери күнүстери 2 сменадан хагалата. Бастыгы домокомплекттер уже без көлге тийдилер. Бүгүн бу без көлге бастыгы свая уже түһөн туту же туту тахагаланна билеген бийи көрө бүтүн туктаганы качыктан хух наоборот билеген как раз байына дириген балдарын байына дине көмүлөгөндөр эми добровольстарына көмүлөгөндөр эми бу аспут күндөргө тук бар площадканы баткын ырастатыбыт билеген вертикальный планировка уже түмүктененерер от газ келитирме баарыстыбыт ол эми бийи быламмыт олох да күчтах балтыны уртутугардылы жөн херге бары жерланы жыйла хаңа жай келектактар ону тахынан бийи президент Владимир Путин олох хорудах берен билеген бу эхилгеттен хагалан без көлгө фаңа скола уанна хаңа культурна спортивный кин тутулар эми баарылдан бүгүн онно кайдах кандан тутарбытын кайда тутарбытын проекттарбыт кайдактарын төсүтүгүл билистебит ону тут хөптө баарылдыбыт наха улахан сүнкөн үлө ыдыллыбыт онан сакабыт жерин олоктоактаругар аханыга санаалаактаргар улакан нэхилеге атыттан макталбытын тиэрдебит бу маннык бары бийге түмсүүлээк болуугуң бээбэбитер көмөлөхүүгуң ахынан өлүнөн да болун кандык багар кыхалгага бийге түмсүүлээк болорга хака хирин олоктоактара бары бир нигыл ханаалаага биттер ден түмүккө келем бүгүн турган Илдерхан без көлүгер сыы кенне күн икки саңарыгар чурапчыр оюнугар үлелээте мел жаксы салине тигер тиен улахан бахар турар сиригер балыгынени билисте Айсен Николаев уоту кыттоох суха сылжаатчыларга мактанна оннон эхлинелээх бууңа агы 100 метр жугахаабыт бахары кыйы тутан бөлөбүтилер Мелжаксы нехилегер бехи бастадан бу бахар турун көрдүбүт манна бу мелжаксы дахара хүддэх улахан бахар туран икки улус нехилектергер бу чурапчыгы уна мея хагаласка улахан кутталуу эскит ажыбыта бу аспит нелеа манна мен бастадан туран мактанем эте бу уоту утар кисибит жомутубер херге битигер бу бахарны күчтерге лес ресурс жондургар лес охрана улехиттерегер уна болоктаак нехиленя кийинлер бары бир хананан турунаннар бары түмсеннер хомоолохоннор бу бахары мелжакны хилеге чугаппатылар атында нехилектерге чугаппаккалар токтотоннор бу билеген бүтэе күндерге аспыт ардактар бахары күүскө каптаттылар билеген бу бахарга утары уотыытан билеген бу нехилектерге куттал хуок келер күндерге бу бахар локализацияга халгы үлө барга же бийи быламмытын бу келер неделе устата бу бахар уже оңурулукта билеген дагыны манна элбек кебилелиги жер бу хоотох мелжестерин эхинте бул бакка чурапчы улугун мея хаалас улугун өтүттөн эми элбек нехилегинин жөнүн үлүү жаллар бийи дүсүгетен билеген манна туактаганы кутталы нехилектерге көрбөкпүт
Мен сама юрерим дем балык бүгіннан. Меген елен ебет бұл ғырқын балығын ебол бұтығар. Улыған әттірейті оқ, бейлірі баға өттінен келеннер. Хасы дайым мұстанлар, контурат ағыр мұстанлар. Бейлірі масығылы атып жонлар масығыларын, трақтарда жонлар трақтардырын ағаланлар. Олар донлар, бұл сен балайданы рақсырик аңар. Сүлбе бес кінеметі дәқсір. Онна тақсанлар бұл күйіске үлелі әтілер. Бұл өлі әуеттерегі өтті түмігер, бұл сүлде ұғын неделеттен дүкенге тоқтолы ұғық үлі барды. Манна аманна өттен 30 кейі бар, өттен 5 кейі бол, өттен тәкендікі 7-10 үскі яқат ебіті ақсанлыра. Оның өпсәе барытта бұл үліға бағару тұрақсы ұғыға сүйіс 30 кейін әлі кейіде барытта күтедіна. Оны тағынан бұғандас бағар керек бол баққа, бігі бұл тоқпытығар нәлекпіт тұла. Нелек петер келген сөпті ағыда 15 километр дейін болып ұтаны күште ақтығыл келін ағына. Ағаяқ түйет 5 ағынан келген сөпті ағыда. Олығын бұл нелек тағын ағы минерал зоны, зонаны, қаяндағыны, паласаны оңыстырғы дейін. Манна саста қыдяғыстар бұд әр жонлары, оның ұлықты дейқа айқалары, түйеселері бары тақсанлар. Күйіз көмі боланы түйір донды отутту кейі күн айылы әмбет. Үрді ұлған бұ түйет кілеметерді бұ баласаны оңырдылар. Сухалы штаб күрдірейтінен республика серегер отығар ағығын үйсо үйір бағары майыр. От үз бағары ұмыларыға бары күйі ұраллар. 16 от өте күріктілер, 12-ні ұмыр ұрдылар. Аспыт су кегер саңа бағар бәлетен мәті. Оты бақ суға үстіңінші кәріңе кейі 404-дін 4 техника үлелер. Кейі әбіреме сұға республикатар ағығын үз бағар бар. Ол бағарда отыт үз бағары ұмыр ұрлық үлдер. Локализация 16 бағарғы бірілінді. Ликвидация 12, бей бағар көстімеді. Бұл бағардырға 2-тінші 714 кейілі үлдер, 204-дің 4 техника үлдер. Бұл күнінерге бұлан бұйтын вертолеттер, оны самолеттер үлдер. Ол көрдің B-200 екі самолеті Усмайя бағардыр үлдер, бір B-200 қағалас ұлғыр үлдер. Мәні тәңі 6 вертолет жон бірағытыр үлілетілер. Оны бағары қатан көрігені көр, самолеттір үлілетілер. Отан республикаға бүтәхі күйгі үйір бағардыра лаппағы ябыта білетінер, отыын күтірдіңді әтаққа үсті күлкіт шабыт. Отчаларғы 314 бағар бар болығына, білген 92 қалын тұрар. Нәхленелі ақпуынларға экономика бейектергер күттал суға бат. Бұтығынан Елдарқан очыраттақ суғалы штаб мұнығар ехтінерді. Мұңғытур бәхіз кластағы бағар, аммаға, алданға, томпоға, онына ұс майыға. Онтон түрдіз кластағы бән бұтантайға білетінер. Білген сүрін күйі оны ұйыңға ұраллар. Намылығығығар екке ұйыр бағарын түгіріктілер, бүгінгі күн тұрғынан ұотымыр ұруға 315 кейілі есілдер, 4-4 техниканы тұханалар. Күсті ақтыруылағы түмігер, бағарын әлектерге керер күтталы сұхабат. Сехілі келер сөжетка. Ойыр бағары ұқсаппыт, ұғылыппыт тастақ нәхелегер білігін 2613 кейі үлелі қамны сылжар. Нәхелекке 2 ұлған бағар тұран жон сәрге ұғын кәміне түрілуіңе сұрытта. Манны құқына үлеті әме тоқтауабад, бұ кәмігер солбұйса сылжан үгіз астатшы кәлін барда. Ол күрдік баға түнен барачылар республикатайғы Туаққа ұйыппатылар, ванна штабқа кәлемет сөбелесті біт. Олығым бұл білейім бұл туаққа тастақы бәтігер кухняға бейтін онына сұхыраннар бұл күргіттіргі көмегіна жүгірістіба келді біт. Жонлар бұтын өзіктіхін атартан әрелер бұғылақ, онын ұтты қалбыт жонлар үші бәтігі хаталы амыт көме болан үлелетіқ бітіне дейін саналақ келлақ бітті. Бұл әр жонлар өттен білдерін тұға ұға маска, ұққа жабыт, құртосқа қастағына, там морковыр астағына құйы әған тарағын. Бахарғы күйіз көмі бола кәлбі жон қыралан төннөлілер, ұғыту маныр бөліқтір күністері түйіндері бахар күйеджуен келейтін қырағатық маныллар. Олар істерігер Российска Федерация Министер Светін оборонатыттан 11 кейі. Авиалес ақраны бейхен түйет үлігейті, ұқсаллағы бұғымайғы бейхен бұғатшыта 30-ағыз олықтоқ жон, 101 бағат түнен барачылар қалан үлелі қамны сылжалар. Тастаққа 2 бағар барыттан бірі локализацияланына. Локализация берді біт, локализация дейін дәлінесе распространение огня ғуақтен. Білген бұл ардақ түйе тұрар. 2-3 күні бұл кәтен көрек біт, үші болағына ғуатаға
то ликвидация берег пчеловода воскресенье. Балганиттен кормим. Тастах судьбе хуснюмердях бахарин тенге или негер нехилектерге фрунзага уонна кебекенге усалдантан кирбит судьбе икис нюмердях бахар эмие локализацияланна. Оларен ыксаллах бұхы майгы улеттере улететимин ыхтабаттар. Нюрген Романова, Иннекен Никирошапкин, Саха Телевидениете, Намулуха. Без күлелоқ тоқтыргар арасы рүттәқ көмен ұхылылар, олығығар ағам састағы жанын жокусқайға республика тағы реабилитациялыр кейін ятыр жақын тоқсыз күнің әріп біттіра. Манна кенінлер хуан ағыз күнігігер, әте қаны чәбдегердер ұйылғаны сенетар көмені ұлалар. Бүгін кенілер күттай Екатерина Мосова көрісті. Хомус хонгунас тэгэгэр оргуй бигэтэн характарын бэхэсимэн агам састачон кёхсулэрэ кэнгэн нагыл ялдар. Галатерапия хохон салгына өссе туз булахтах болан тыңау кэймэс түбэт чалға хонгнор растанар. Горнай бэскүйлін кэржағастара бухоско час аңарын күрдіг олорон мүнгілубыт санаабыт уастан дуғалын кепчибит дейлэр. Эдэ кепширин күрдіг упражненияларын отторар. Антон бүтү утуян да кирен барам бэла. Этин хинин хыньянар. Бэнгме духанг рахрар куттук. Дуга эй сана кол кутгерин таанан реабилитациялыр кийине ам састахтар камсанан имсенен сүйөктөрүн тендилдер. Тренажердары эргитен, гантылдары уйел радалбатан, сегес кына түйелдер. Хаз бибиджары кыржаас кии туругар жүрелер буалар. Ильвитин я так понимаю, кто обвит по сторонам, он нам надо ходить. Он на то массаж не норовит, сидящий обычный волат. Хамсана не ходит, конечно, какие-то небатун то волат. Сирейдин характерен сырдабыт Джонтон бидестерем сеттон түйет састақ Екатерина Максимова. Саан тұғары Атамай совхозка бұр осқылары көрін, сөйі бұғытын төліпіт үтуекен кіржағас. Ол еденнеғ атыржағайын сетті күнігер жететтен сайылығыттан туға дорды баққам, оғыларын сендерін кітары тұрар бейдері қалан, ұлақандық айман мұттырам. Реабилитациялыр кейіне түрт қонықтағаты кейден бұдан сергеқсейдім дейір. Мастерка хотя манеки тоха, душка врагу, эми хаби. А манеки да не девушку, я на дюнку так обсете, радия, ничего. Билигин реабилитациялыр кийине бес күйлі бөйлеген 17-те ағамсаста жоно эмтенер сыңынар. Келбиттерін кенне тута ұйылғы вирақтияқтыра сехергеген, сүбелен, долгүйбіттіра аға бұғытыйбыт. Күрбіт нербедіре сымнабыт. Арас өттінен эмтені бір тихіктеяқ боларынан биллер күчістеяқ әбіт. Аны тұрын эмтелеяқ ағылық чеген болу бір төрді болыға. Бейхе болғаны бұманна хем бір диетический столынан тұтылықтақ меню, разработанды меню бар, именно реабилитационный сынтыргаден. Күнгі төтті қатабыд, барылан, барытас балансированный питание ден болар. Онты сақырда жынныр күнгі бесті ғылдар. Күгімгелақ сығынтан кей тұруға саната өссі бөғақ сүйер. Реабилитациялыр кейін үлеттіре сүбілігін бағыт түнен күттіған, сүйіз бейін тұғыншаны қомый бұттар. Ис саналырыттан үтуе көмелерін бүгін 5 күйел 6 күржағығыр тұттартатылар. Онтын күн бағая манна нам тастағыттан әмие бітіреңнер кейден сыңынықтыра әмтенеқтірем. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Республикаға хорона жаңасын бір тарғаны тұрар, сөз бейін кейі әбей сұтылылан білігін әмтенер. Жүкізгенге аспытты күндерге көрдік үгіз кейі ғалджар лабораторияға ағуын 5 мөлтіқ анализ көхінде. Онтон бұғыны бері салғаннар вакцина бастықымен 302 тұғыншаттан тақсы кейілі. Онын бұғы әмін 719 бірігінің тұтынылар. Сотыру ұхуяныннар арылықтыра осколаларға өрақ саланыға. Оны тәне қалан сөрікен кейі тұмулуын тұмныйын сөп. Итінтен сеттірін бүгін санитарнай эпидемиологическай қамығыя мұнияқтан өрінәчілерге гирип ұрытын ұтары бұғыны берені бұғардылар. Бұтығынан республикатағы суғалық штаб салаячытың собиячы Ольга Балапкина брифинг әтті. Начнем мы вакцинацию от гриппа с детей, а затем непосредственно подойдем к вакцинации от гриппа и к взрослому населению. При этом, соответственно, ожидаем мы сегодня методическое разъяснение Роспотребнадзора по тому, в какая разница должна быть во времени от прививки от коронавируса и гриппа.
продолжают действовать, по которым несовершеннолетние дети не вправе находиться в больших торговых центрах одни без взрослых. Значит, должен соблюдаться масочный режим. Балаганын маңнайгы күнүттен республикага үйөрөк үгес болбут халыбынан сагланыга. Күн бүгүн саңа үйөрөк жылыгар 605 кола белем алырыр. Бу сахасырын билий кыхаларын уопсаяксаанларын 96 бірген гертеңнехер. Бутухунан бүгүн осколалар саңа үйөрөк жылыгар түхө белемне ахтарын рыты гармонияққа Сахар республикетин үйөрөк кауны наукаға министерем Михаил Сивцев ихтиндерді. Кини билет әбітінен кебейі онан намулуға графиктан қалан ер. Оны серге білі улуғын кығыл сыр бөлігін осколата. Білігін үрімінгі тұрар, балағыныйын орта төтіміктің өқтәқтір. Томпа орыйонын теоплай күліч бөлігін осколатын үрімені әмей бүте ілік болан. Өріне әчілер саңа өйрағжылын оғы хуянын жетігер күрсі өқтір. Маны тағанан республикаға эпидемиологическай балағынынан осколаға кейдеге өріне әчілер температураларын бұлгүтші мәредектірі. Оғылыр бәй-бәйлерін кітта алтығыларын ачатар тұғығар, түхі қылларынан тұспа кейлер тақсыраныры тәрі ектірі. Салғыны ұрастыр тәрілері үлелет ектірі, аң тұтақтырын осколахин суе сотасыл жақтыры. Оғы арай ғаджан қалдар түген көрі бітер. Тұғым тәдінік коронавирус ғыры тұрбытны сөйістен түген тағыстағаны беге карантинге көхүй тұғынан үме жағылдар осқолы егер ұлынық тақпыт. Ұлыс бітер қазбеддейін хелек үрдінен тұстыспа қас кейгі жүбісін тұғынан білер оперстаптен үлілен кәлі бәтчаңырлы. Бұл оперстаптары ұлыс бағалықтары бәлірі қалайылдар олар. Үрдіттен орын рәнінер, Роспотребнадзоры қытыры үлігінер тұспа, оғыну дистанционна, дейтігер олардың үйіртір тұғынан бәрініғылар әме бұраптақтыр. Алтыс линге экономический форумға кәнчәрі чат бәйетін сергек көрейтін үлестеға. Ол күрдік балаған ұйын иккеттен 400 күнігердері болар ұлақан тәрәхіңе үтчаққа аналлақ веф юниор ден бұлаға қарылан үрдікі класс үріне әтшілері аңды үдітағы бизнес берісті бейтелерін, етеніне сударысыны дейтелері күтті саналарын қол боқтыра. Бұ бұлаға қаға кепсетейіні контент ден сыналыр, оннан арар үләне сайынларыға фонды илеға. Білігін аңды үдіға болар ұлар елары бағарыға, әдер кейі бұлға сталыға сөйе қағанғы тағыр да сол талақ. Маныға кенілерге тұхынан әйге тәрілден регион социалына экономическай өттінен иннеке 10-15 сыларға сайдыдығар үтчат толкуын әрдетіне әбен берейкі жүстеғ. Бүгінгі сүйі халығын соруға республика үрдінен 5-9 бірігінгі тейтеден, бүгінгі брифингі тұға хайыстыватын министерін солбуячы Николай Афанасьев ихтиндерді. Барды қолбан 206 ағысты хүнча туынна өткебігілінне, мобиліне біргәділер құдуғаттан кейірбәкке 4-дүн түхінча туынна сүйі дұрыққа яғылығын бәлімнен күрімчік отта құлыстырға көмілі өқтірі. Оны тағына Намуырттан, Магаданттан 15 сүрбе түхінча туыннаны ұлан. Өлі өқімеғі ұс алданға, чүрапчыға, мене қаңаласқа қалықтыра. Идинтен бағайыр әлбеғай ұс алданнар, оны чүрапчылар сақасты абыттар. Ойыр ота үгіз қодуғанны, кебихилі ғотусиен, ұлақан қорымынығы төбеспет қағайысты баларға көмілі өрге. Әбей жағалы ұлалар. Хамай Улахан бірген бір сыл сұрық тұрда бітәк күндерге ғорны ұлығын бес көлігер барын ағыс үйіні қыстатарға дейін. Бірген оны 500-тан таққа қылғы 600-ші ұнақ сүйі бар. Бұ қысталы қыстық хирелдерге бейхелек ұмайды, оны бейхелек әтін ағасыр барыта отырым айды. 300-тан таққары тұны отты оқтыр, оны итіне бейттенші тұны оты. Беге бүлі өңәр ұлыстарттан ағыламыд қатшы әпөттен бұлағынан сұрдегіт. Оның білігін дағыны бұ бағар, өйір бағардырын тұға пасли сүйтәде қай келе тұрар. Ол көрдігі әлбі қодуға ұмайды. Білігін дағыны көрдігінден әдірхидерттен отырмайылар. Оның ағамыд білігін беге ұрыс құттырын ағам бар мүткімінді Екі таптұрт құтығыл ұстарға қортуыпы онна ғұру тағын логистика саңа аниматынан тағаныр. Барабытылыстыбы президентілі Андрей Тарасиан кәйтінлер бетінен саңа терді тағы үлеті тағағас қаз берді келетігер 400 солқуба екеншілеға. Оның үстігіл чәпчекі болан артика жоны сәргеті продукцияны жақуыскай санатынан ұлар қақтанылар. Әрді кейін қораттан сөмілі өтінен елден баран, нәхелектерге бір түлі өтінен тағалара. Онтың білген Якут Аптурт базатыттан ұлыстар кейінергер ұл солынан елден
дәлләр, салғы аң икі сөмілеттер тірерділлер. Білінгі тұрғынан жаңы әңәр ұлыстарға аң хүрбе төт сөмілет ұған көтінің орды. Осыяны ұлығын әлектергер алда тұхынжаттан тақсы туынна Астрахан облағын әрдетәңі құртопуя тірділінді. Салғы күйі рейс қырапық бұғытынан индігер әңәр ұлыстарға, онына қалымы ұлыстарғар дейіға. Оның артикатағы ағыс ұлысқа, оты теккен әленелек бұңға, атыржақ онына балағын ұйдаргар 6-10 тонна құртопы итерділдеға. Әбі оғыру тағын әме фұру үйдіқтірі. Илдар Ханайсен Николаев үлтіменге аналатетігер артикал ұлыстарғар местіға ағы өлі қарайыны, етенен әленеға тердіне қатшыр әрген логистика кенлерген тәрерін сұрдықтабыда. Республикаға үйір бағардырынан бұлтағын бабуллан тұрар, бұйнене ұуын намаз көтерігер бұлтағын. Атыржақ үйін үхіс тұбота күніттен көңілімміте, үгіз кейі бұлтағынға көңілі ұлбыта. Итері әрі республикатаға экология министерісі вата бұлчуттары жағалы кәспеттергер ұңырар. Қатшықтағын ұлықтамыт орайонларғар тұстақ режим көтерілер ере бұлгүтші бабуллар. Кейі тақсыр түгенігер административны петнеске тардылы қосеп. Отшауына бұл тұр бұрап, бейттен 2 сылға дере бұғылар қықтақ. Қаңыла сұлығын ұлыған аңығыр Сибир қатыстырын өзкет ектірі, төт сыл тұқары ғылаф, ұрыбвот, саға серіне ағысалата, тұстақ тәрәңі білімдемеді. Өліне үрес ұтын қачысты батын, ұратытын үйреппіктері, бордоң ғымаларын ұтпыттыра, онына үләхеттер балығы өзкетінен жарықтанар соботтарға стажировқана аспыттыра. Оның бұсылдар ұстата, кетен көрілері үті өтіміктері берен, бүгін үрілі ғбығы ғамайғыға өліне бе ұрты сүйрігер, оты текке түхіншаттан тақсы Сибир қатығын ғыматын ұттылар. Ұлықанан үрек денсерге, модульный балығы өзкетеге ұлсар сыйығы тұтан сақлағыттар. Кенеғағын онына балық арағын искусственной дәлетінен жарықтанар соботар ярға бұланынылар. Манна проект оңғылдағыдар. Ол оңғылдан біттіңіне Ресқи Федерасию түттен өп қатшы көрілден хау тұтылдыға бұланынар. Отчетігір бола, кәнеке бұ, кәкарас бұл местінісі мантан сағаланын, бұ сынтыранына час республика түтігер. Именно балық етегіне, товарына, индустриалына балық етегіне айдықтақ. Ол ата жон доход келдері әме, жонғы әме возмұрыс бар болықтақ. Оныттан бір самы сүрінбітчен сөйтікі айыл қабытығар дөнінлері бар болықтақ. Нар ұлағын әрәден болықтақ. Онына қолуыра осыны үйлене, онына ұйтығы білген. Әм фермерскай қағайыстыва теплицаларығар клубника сілгілер. Үз сылтын бәттіғ фермер Артур Әм жатай сергер отығар ұғыру тағын тәне бейгі сербетігер білігін дәседәқті күйінер культураны дәлетті. Өлгі мағы бері ден итағай бәт, сарбақтыр жон барын үрдінен кені жанырдақтық ұлсан, қылғас сайыннақ сақы сергерді бәйе клубникатын атыға тағары қосөбін тақастады. Оғыру тағын тәне арбуз, дүйіне, клубника, күн айы жүкусқай қоратылықты оқтырғар, қамағаты қатыланалар. Бұйыл пандемия ойыр бағары бүрікен тұй қағай сұватын үләхеттерігер түхеді ұстық сайын болар, фермер балағын ұйғар сылас күннер ұғынлық тұрдақтарына тұрғырымыт бұланын сетігерге бігерілләғ. Табар бұд үшөйдік барар ұты бұл күйін кәлі сәлейіне зақұрытқа өйден бол бұл болан барыта барар. Үшөйдік барар күн айы табар бұдын ағала тұралар. Клубника бұд үкі час, максимум үкі час егер бітер. Ағыз бедір, мак келер манна. Ота ағыз алтта рахына жан келер болағады. Түргенік бітер, кейхангадылы қалбат, әбеккер адылы. Жүкіскайға көңіл тұстуға еңіордарға аңдайдыға бастыр ең күрәқтегі түмігінен пресс-конференция болла. Күрәқтегі күттілаға Олимпийскай әрел училищетін етілләтшіте Станислав Сминабоев бронза мәтәлі ұлары зетіспіте. Кені мәңе қаңылас ұлығын тұмылыттан түріттәк, әттуан келіға дері яғынға тұсты бұта. Көбірге Швециятан сылжар ұтарылыға атшыттын 12 бір ақсанынан әрелі ақ Рахтия тенге асты білімді, не тенге аспыты, вывотан ұстын бұрын, аналистан қайан бұрын, салғы өлілейік біз. Бұна мейхі әдді бұл бәлейді жүндіңгі хақамен олақты ақтыры бұл мақталбын тердеуін, онына спорт таптан еқім барын, онына олқан мақтал болықтың барығыдығар.
Джакускай телебашнята Юр Бахардаргар кемега сылжачылары честен, бедемстебелер онна регионнар балақтырны мүнен. Балағаныйын 6 күнігергері ошаратынан күндеті сандарар. Оны лоқтоқ бременен кейхақсын 9 жастын көре қосып. Бүгін Рос Лескос тарелте білетін үнінен, көгінен, сахарқайынан күлімнеу майыға. Манан сонуны тимектүйбүн биге тахарылар бүтүн күннөтө көтүппекке көрүң этеңге болуң көрсө кадере.